Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler, efirde Zaman, studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta. SBU hadimleri Donbasstaki terroristlerge aşayt mahsulat alıp ketken 21 yük arabasını tuttılar. Hadimler kolonnanı ozğarğan eki insannı da yaqaladılar. Olğan malümatqa köre, olar 60 biñ grivna berip, sıñırnı maniasız keçmege planlaştıra ediler. Operatsiyada SBU hadimlerinen beraberlikte prokuratura ve sıñır bekçileri iştirak etti. Yaqalanğanlar bildirgenine köre, aşayt mahsulatlarını DNR ve LNR terroristlerine alıp kete ediler. Putinniñ Frenkistan dostları yarımadağa kelip çıqtı. Delegatsiyanıñ uçağı Aqmescit avalimanında qondı. Parlamentariyler Qırımnıñ rus memuriyetinen körüştiler. Keçenleri belli oldı ki, musafirler Kreml parasına keleler. Bu aqta erkân yolbaşçısı Tyerri Marini bildirdi. Frenkistanlılar Qırımğa qanunnı bozıp Rusiyeden kelgeni içün olarğa Ukrainağa kirmege yasaq etecekler. Bu aqta Ukraina parlament yolbaşçısı Vladimir Groysman bildirdi. Frenkistan Senatınıñ reisi eki parlamentariyni Qırımğa barmamağa qandırgen. Rusiye Barışıq fondu davet etti. Frenkistan tarafından teşebbüske Frenkistan-Rus dialog assotsiatsiyası destek kösterdi. Birleşmeniñ yolbaşçıları Rusiye demir yollarınıñ reisi Vladimir Yakunin ve men. Ukraina bankları Rusiyege qarşı mahkeme davasını azırlaylar. Qırımnıñ anneksiyası olğan soñ yarımadada çalışqan ukrain bankları 100 milliard grivna coydılar. Bu aqta Ukraina Mustaqil banklar assotsiatsiya müdiri Yelena Korobkova bildirdi. Yaqın vaqıtta birinci on bank Rusiye zararını Rusiyege zararını ödemek içün talaplarını yollaycaqlar. Dört divar içinde bağsız, Patriot birleşmesiniñ volontörı Gayde Rizayeva dört ay, dört yarım ay devamında esirlikte bulundı ve asılında soy-soplarınen bağı olmadı. Şimdi o azatlıqta ve mühbirimiz Elvina Seytbulayevanen körüşti. Eki kere esirlikke tüşti, onı Lugansktaki cenkâverler zapt etti, SBU agenti dep adlandırdı. Keçken sene üç buçuq, bu yıl ise dört yarım ay esirlikte bulundı. Kak vam udalось vıyti iz plena? Это был на самом деле первый обмен в Луганске за последние четыре с половиной месяца. Постоянно прошение на имя министра с просьбой меня, ну, как бы обменять, либо освободить. С другой стороны, менять меня они не могли, я гражданская. Это четыре стены, это отсутствие связи. 3 месяца не появлялись никакие данные обо мне, где я нахожусь. То есть я числилась как без вести пропавшая. Esirlikten evel Gayde esirlerniñ deñiştirilüvinde iştirak ete edi. Yaqalanğan soñ qırımtatar olğanı meseleni kerginleştirdi. Не знали, это, кстати, очень сильно тоже усугубляло, что вот крымские татары, что вам в Крыму не нравилось, это, что вам дала Украина, что она там для вас сделала, то, что вы переехали на Украину, вы бросили там все. Потом, когда они в интернете открыли про меня информацию, соответственно, они уже узнали все. Зачем вы поселили беженцев в дом Януковича, зачем вы делали то, это, но впоследствии они стали меня даже где-то уважать как достойного врага. То есть, если не менять свои позиции, неважно, то, что ты сидишь в плену, не в плену, нужно оставаться патриотом. Ну, как бы, ни в коем случае не менять свои позиции. Qırımğa Gayde barıp olamay, mında ise yardım toplap, ATOda olğan askerlerge alıp baram. Я не думаю, что Крым на сегодняшний момент спокойно меня туда запустит. Хотелось бы прямо сейчас. Это наша родина. Мы очень долго стремились. Я положила свою молодость на то, что я сама построила дом, вот, сама как бы обосновалась. У меня на сегодняшний день там ребенок, мама. Не оказывают они давление? Вы знаете, нет. Вот это вот, честно говоря, очень приятно, потому что когда интересовались адресами там, ну, родителей, вот, то есть где проживают и так далее, я очень сильно переживала, что будут какие-то обыски, либо какое-то давление там со стороны служб, но слава богу, что все было нормально. Onıñ telefonı tınmay, odağa kirip, birden noutbuknı aça. Они со Сватова, а попали они на станице Луганской. Elvina Seytbullayeva, Oleg Kazıkin, Zaman, ATR. Qırımda Rus arbiy taqiqat komiteti uquq qoruyıcı Emir Üsein Kukunıñ köteklenüvi boyunca teşkerüvni başladı. Onı bugün subetke çağırdılar. Aytqanına köre, aprelde FSB hadimleri onı yaqaladılar ve köteklediler. O vaqıt Kuku öz Facebook saifesinde subetiniñ aqibetlerini köstergen resimlerini yükledi. Tafsilâtlıca bizim yarınki yayınlarımızdan ögrene bilesiñiz. Qırım sedası ve Krım Realii teleyayınlar Ukrainanıñ halqara Ukraine Tomorrow telekanalında kösterecekler. Bu aqta Ukraina malümat naziriniñ mesleatçısı Sergey Kostinskiy bildirdi. Matbuat konferentsiyasında ukrainliler Qırım aqqında ne içün unutqanları muzakere ettiler. Nazirlik yuqarıda aytılğan programmalarnı halqara seviyede köstermek meselesini öz boyunına ala. Залежить і від політиків. Якщо вони будуть говорити, то, звичайно, ця, до цієї теми будуть, буде привернуто увагу і засобів масової інформації. Мы делаем все возможное, да, но, наверное, этого недостаточно. Нужно делать больше, нужно делать невозможное. Нужно распространять информацию о Крыме в разных средствах массовой информации, простите за тавтологию. Ну, що происходит? Ціни дуже високі, сказали там, все таке. Крымские татары, они сейчас в очень сложной ситуации на своей же территории. То есть они дома, они, они могут, может, возможно, действовать э, и вести себя, и жить так, как они хотят. Сейчас очень сложно это. Ничего о Да, Крыме. о Крыме В Крыме, что ничего. дороговизна там, что там продукты очень дорогие. И больше ничего я не слышала. Да, у меня там отчим живет, а так больше ничего. Я даже с ним связи не имею. Думаю. Ничего. После того, последний раз, когда Джамилева не пустили, больше ничего оригинального не слышал. Нету людей на пляжах. Это я читал, не слышал, а телевизор не смотрю. Я довольно мало знаю, что сейчас происходит в Крыму, но я обязательно сегодня зайду в интернет, забью последние новости и узнаю. Kene de tamir işleri Aqmescitte yollarnı ğayrıdan temel tamirlemege işandıralar. Bu sefer 11 soqaqnı tertipke ketirmege planlaştıralar. İşçiler Lesi Ukrainki soqağında peyda oldılar. Soñki yılları aydavcılarğa bu soqaqqa keçmege pek havflı, arabalar köpçeklerini qaldıra bile. Qırımdaki rus akimiyeti ilk olaraq trassalarnı tertipke ketirmege işandıra edi. Lâkin neticesi fena oldı. Yollar tamirine çeşit memurlarnıñ malümatına köre, 700 milliondan bir milliard rubl ayırılğanına baqmadan, bir yarım yıl devamında Qırım yolları nalâyıq oldı. Şimdi Aqmescit akimiyeti daa bir milliardtan ziyade para bekley. Sakinler ise paralar qayda ketkenini añlap olamaylar, çünki endi töşelgen asfalt bir qaç aftadan yoq ola. Misal olaraq, böyle şekilde asfalt Radionova soqağında küçlü yağmurdan soñ yaldap ketti. Ямы заделывают на две недели. Это разница, отмывание денег. Его бы новый ложили бы, было бы намного лучше. А смысл его латать? Он латанный уже сколько раз. И никто к этому не дает никакого значения. Э, Они не образуются в том месте, где его латали, они образуются рядом. Так дороги разве делаются? Что еще сказать? Здесь надо капитально делать дороги, арыки. Без арыка здесь будет всегда смываться. Aqyar yaqarlıq noqtalarına 7 million ceza. Böyle qararnı şeer prokuraturası keçirilgen teşkerüvden soñ çıqardı. Qaidelerni bir qaç yaqarlıq noqtası bozdı. Belli oldı ki, benzin ve solârka devlet standartlarına uymay. Yaqarlıqta kükürt kölemi artıq çıqqan. Bu vaqialar boyunca prokuratura 5 memuriy iş açtı. Türkiyeniñ Suruç şeerinde özüni patlatqan insannıñ adı belli oldı. Tahqiqat malümatına köre, bu 20 yaşlı İslam devleti askeri Şeyh Abdurahman Alagöz. Genç patlatqan bomba iyün ayında Diyarbakir şeerinde işke ketirilgen bombağa beñzey. Keçenleri olğan terakt 30 insan, keçken teraktta 30 insan elâk oldı, yüzden ziyade qazalandı. Türkiyede narazılıq aktsiyaları keçmekte, iştirakçileri teraktnı ciddiy tenqit etmege talap eteler. Krımfest festivali olmaycaq, onı iyülniñ 22-26 künleri keçirecek ediler. İnsanlarnı celp etmek içün reklama da yardım etmedi. Festivalge ne iştirakçiler, ne de seyirciler keldiler. İçtimaiy ağlarda yerleştirilgen resimlerde körüne ki, boş sana ve tek bir top seyirciler. Видишь Крымфест? Нет? И я не вижу. А он есть. Bu bugünge soñki haberimiz edi. ATR ile oluñız, eyiliklerde körüşkence.